Judu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Tabarakalladzi ja'ala fis samaa'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwa alladzi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada ay yadhakkara aw arada syukura. Wa idza qila lan nalikane den ucapno ta disaranno dikongkon lahum kedue kufar li kufari Makkah. Tegese maring kafir-kafir wong Mekah. Apa sing diucapno usjudu lirrahman. Usjudu mbok yo nurut sira kabeh to tunduk sira kabeh to sujud sira kabeh lirrahmani maring Allah sir Rahman. Qalu mongko padha komentar sapa kafir Mekah wa marrahman. Wa mau te apa iku arrahmanu te kang kaaran Rahman. Rahman iku sapa? Anas judu lima ta'muruna. Anas judu ana ta sujud kita lima maring perkara ta'muruna kang perintah sira Muhammad nak ing kita bil faqoniyati kelawan titik dhuwur ta'muruna. Wa tahtaniyati lan titik ngisor Anas judu lima ya'muruna. Di sebagian qiraah iku lima ya'muruna. Wal amiru te sing perintah iku Muhammadun Muhammad. Toh wala na'rifu lan ora kenal kita hu ing Muhammad. La aila nasjud kira itu ora bakal sujud. Wala na'rifu lan ora kenal kita hu ing Rahman. La ora. Wa zadahum nufura lan nambahi apa hadal qaulu to hadal amru bisujud hum ing kufar ay hadal qaulu tegese nambahi apa hadal qaulu lahum maring kufar nambahi nufuran ing melayu sangka iman ay nufuran tegese lari jauh anil imani saking iman qala ta'ala tabarakalladzi ja'ala fis samaa'i burujan. Tabaraka maha berkah sapa alladzi dzat ja'ala kang gawe sapa ladzi fis sama ing dalam langit gawe burujan ing pira-pira burus. Nggih wae burus ngoten mawon niku manazilul qamar tempat singgahe qamar. Isna asyara tegese burus 12. Alhamla wa thara wal jauzan jenenge burus wasaratan wal asad wasumbula al mizan wal aqrab wal qaus wal jadi wal dal wal khud. Wa ya TKB manazilul kawakib panggonane pira-pira bintang asabati kang 7. As-sayyarah kang mlaku terus. Al-mirrih mboten al-marih al-mirrih walahu al-hamlu wal aqrab. Mirrih niku gadah hamlu lan aqrab wa zahrah walaha athar wal mizan wa atarid walahu al-jauza wasumbulah wal qamar walahu as-saraton wasyamsu walaha al-asad wal mustara wal qaus walahu wal mustara walahu al-qaus wal khud wa zuhal walahu al-jadi wad dalwu. Niku jeneng-jeneng napa manazilul qamar manazilul kawakib as-sab'ah. Wa ja'alalan gawe sapa Allah taala fiha ing dalem kabeh aidon gawe sirojan ing lampu wa utawi sirot iku asamsu srengenge wa qamaran lan rembulan muniron kang banget madangine wa fi qira'atin siji qira'ah surujan bil jam'i suruja nayiratan tegese ingkang banget padange wa khusalan den tertemtokno apa al qamaru rembulan minha saking kawakib bizikri lan kasebut linau ifadilatin krana anane sebagian fadilah, sebagian keutamaan. Pun nggih kula terangno ben dados ibadah kula jenengan nggih dados ngendikane Kanjeng Nabi wong iku mok loro. Dadi wong ning donya nak cara Kanjeng Nabi niku namung kalih. Al alim wal muta'allim. Dadi wong sing ngalim lan sing belajar. Wala khaira fi sairin nas. Wae liyane wong belajar mek wong alim wis ora ana apike blas dari Kanjeng Nabi. Mboten enten apa apike blas. Kok gak jelas cara berpikir mboten apa. Mboten apa jelas. Dados ngeten nggih, kula terangno kafir Mekah. Dawuh Imam Syafi'i ning kitab Ar-Risalah niku ngeten, muqaddimah itu. Wan nasu khina nazalal Qur'anu sinfani. Manusia ketika Quran turun itu ada dua kelompok. Kelompok satu adalah sinfun, kelompok sing la kitab balahum, itu disebut al-ummiyun, orang-orang ummi yang enggak punya kitab. Nomor dua ahli kitab, ini ku al-yahud nopo wan nasor. Ini penting, mungkin ben sampean ngerti mindsetnya mereka, cara berpikir mereka. Lah pikirane wong ummi niku yo pinter-pinter, tapi pinter ngelabui. Yo pinter tapi pinter nopo? Ngelabui. Nyatan misalnya. Sama nak ngaji surat Qaf itu diceritakno. Wong kafir pertama Kanjeng Nabi niku pas dadi nabi niku sing iman mau 6. Termasuk Ibnu Mas'ud iku sadisus sitah. Wong pinten? 6 mawon pun kalong Khadijah istri. Terus Ali misanan nggih, dereng mantu pas niku. Hamzah paman. Abu Bakar. Yes pokoknya 6 iku kalong keluarga pinten.
Walhasil Kanjeng Nabi dakwah tengene nadwah di depan umum. Pokoknya Nabi bilang bahwa kamu harus nyembah Tuhan satu. Wong kafir pinter-pinter. Ungzuru ila Muhammad, delok le Muhammad iku. Uteke Muhammad iku piye? Kita iku urusane iku akeh kok pangeran sitok. Wong kita pangerane akeh urusan rabar kok malah mau pangeran apa? Sitok. Jadi itu mindset mereka. Aja'alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. Bagaimana mungkin Tuhan hanya satu, wong urusan banyak. Wong Tuhan banyak saja tidak selesai, tidak kelar apalagi satu. Aneh Muhammad ya. Sudah cocok mereka, pikirannya ya cocok. Wah iya cocok kena urusan akeh ya kudune pangeran akeh. Pusing nggih ngadepi wong kafir pinter-pinter. Jadi ummiyine wong kafir ku jek pinter. Akhirnya Kanjeng Nabi diwarai pangeran. Ya diwarai pangeran gini utang akhir juz 23 nambahan lepat. Kula nu apal ayate tapi ra apal juz. Enak sampean apal juz. Kaya Ruhin ngerti nak Quran 30 juz ngerti. Tapi ora apal ayate, ora apal napa? Ayate. Akhirnya Allah marahi Kanjeng Nabi. Daraballahu masalan rajulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rajulan salamal lirajul. Hal yastawiyani masalah. Alhamdulillah. Sampai dijawab alhamdulillah. Akhirnya Kanjeng Nabi pidato lagi. Pidato diberi penjelasan. Apakah di antara kalian itu siap kowe wong sitok di tuan akeh, di bos akeh, selerane beda-beda, perintahe beda-beda. Kulluna la yuhibbuhu ya Muhammad. Dadi wong sitok, paham kan ya ruhen tok anu dimajikan pirang-pirang. Majikane perintahe beda-beda, selerane beda-beda. Akhirnya wong kafir bilang, kulluna la nuriduhu ya Muhammad, kulluna la yuhibbuhu ya Muhammad. Semua kita tidak suka itu. Lah iya. Kowe yo mestine ngono. Nak pangeran ku pirang-pirang kok perintahe beda-beda. Kowe bingung di pangeran. Kok kabeh merintah, kabeh di aturan. Oleh nuruti iku kowe yo bingung. Nah, akhirnya separuh dari mereka masuk Islam. Karena berpikir Tuhan satu lebih rasional. Tapi kamu jangan berharap langsung Islam kabeh ngani ngoyo kowe. Mulane pentingnya dadi ulama itu pokoknya di bayinah. Itu disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina ku munfakin. Munfakit itu infikak. Orang kafir baik ahli kitab maupun orang musyrik tidak akan terlepas dari cara berpikir mereka. Munfakina hatta ta'tiyahumul bayinah. Mereka akan ngotot sesuai pikiran mereka, mindset mereka, tradisi mereka sampai hatta ta'tiyahumul bayinah. Sampai bayinah itu datang. Bayinah itu siapa? Rasulun minallah yatlu suhufam mutahhar. Makanya ini pentingnya jadi wong alim kudu pinter jelasno. Mergo barokah jelasno iku pikiran rubah, mindset iso rubah. Nanti disebut Hamim wal kitabil mubin. Kitab sing iso nerangno, iso jelas. Akhirnya ditambahi meneh pangeran. Daraballahu masalah rajulaini ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala syai'in wa huwa kallun ala maulah aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair. Hal yastawi huwa may ya'muru bil adli wa huwa ala siratim mustaqim. Jespiro kan sapa ayate sing penting. Saiki kowe duwe majikan. Majikane kowe wis dadi rumatan. Kowe seneng gak duwe majikan dadi rumatan, wae adus didusi, wae rusuh diresiki, kowe gelem. Suwe-suwe kafir jawab yo ora gelem, lha iku berhala yo ngene iku. Wong mbok sembah wae rusuh mbok umbah, engko wae panasan mbok tutupi, engko nek selumutan mbok keroki, lha ngono kok mbok anggap majikan. Wong ngrepotno kowe to. Wa huwa kalun ngrepotno. Lah iya kowe udah pangeran kok ngrepotno kowe. Kok gelem. Mulai rubah. Ayo iku kan suwaper Nabi Jibril. Lan Jibril turun. Agar Nabi ra iso diwarai. Jibril dhewe ya ora iso malaikat ini. Nek gak diwarai pangeran ya ora iso den. Jadi lucu Jibril ku ya ora iso nek gak diwarai pangeran. Kanjeng Nabi ya ummi. Ummi ku lugu. Dan nabi ku lugu, ora oleh nabi iso berpikir koyok pengamat. Menurut analisa saya ora oleh nabi. Bangunin buat tapi nabi mbok kon koyok. Nabi ora oleh mikir nemen-nemen ora oleh. Ummi, kabeh ku kudu wahyu, dadi permanen. Ora kok tiap ono problem nabi kon nyetabilo dolar ya ora, nabi kok kon mikir.
Ya Nabi cara ana ngene ya pancen tulisane ngono, kodok-kodare ngono. Nyatane dolar sedurunge naik regane semlarat, muni-muni ngono tok kira-kira ora kok terus nyalahno dolar ya ora. Lah gue ada nyalahno dolar ke melarat tuh ge apaan ge sugih. Kan yo pancet wae kan. Nabi itu ndak boleh pinter fatona, ndak boleh. Mesti pinter sing koyok wong-wong ora oleh. Nabi ku wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Dilatih nubuwah. Ora oleh cerdas dhewe, kok dadine khilah. Nggih nek cerdas dhewe disebut napa? Khilah. Kakean napa rekayasa. Jadi fatone Nabi fatonah nubuwah. Bon akhirnya diterangno. Sesuk wong kafir rubah. Nah kesalahan orang-orang sekarang adalah kalau bikin perubahan itu ingin langsung kasil itu tidak bisa. Wong Kanjeng Nabi mawon sing kekasih pangeran itu urutane pertama adalah munfakin lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin iku munfakin. Mereka ndak akan terpisah atau tercerabut dari pemikiran mereka hatta ta'tiyahumul bayyinah. Sehingga ada bayyinah datang memberi penjelasan. Bayyinah itu siapa? Rasulum minallah yatslu suhufam mutahharah fiha kutubun qayyimah. Terus dibaleni meneh be Allah wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. Tafarraqa udah dipisah. Sawise ana Kanjeng Nabi orang kafir pecah-pecah. Lah saiki fitnahe rubah. Muhammad pemecah belah kita. Dulu pemikiran kita sepakat. Gara-gara statementnya Muhammad kita jadi pecah. Wah, akhirnya Nabi tersangka, dianggap provokator. Paham gitu. Saiki tuduhane rubah. Paham ya tuduhannya apa? Berubah. Tapi apapun itu karena kecanggihan Nabi cara menjadi bayyinah. Ya mau dari pikiran aja alal alihata ilaha wahida. Ya dari pikiran Tuhan itu harus apa? Banyak. Terus dilatih Nabi Tuhan itu harus satu. Itu Nabi telaten. Paham ya Nabi itu telaten. Terus mulai terus dilatih sampai dilatih. Enggak apa-apa kamu ngaku Tuhan, enggak apa. Kamu ngaku Tuhan enggak apa-apa. Berhala-berhala itu ngaku Tuhan enggak apa-apa. Tapi saya ingin tanya, am khalaqus samawati wal ardu? Apa mereka menciptakan langit dan bumi? Ya bala yuqinun, mereka pun enggak yakin. Makanya sebagian ayat Allah nak tanya, enggak apa-apa Mat. Kamu bilang saja mereka kalau ingin jadi Tuhan saja. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat. Tidak apa-apa kamu katakan mereka itu Tuhan, tapi buktikan prestasi mereka apa. Mana yang diciptakan berhala, mana yang diciptakan Isa, mana yang diciptakan Yesus. Enggak apa-apa, Yesus Tuhan enggak apa-apa, tapi buktikan dia lahir di mana. Jangan-jangan sudah lahir di bumi. Masa yang dituhani sama Tuhannya terlambat? Bumi ada dulu, Tuhannya datang kemudian. Yang benar aja kan gitu. Ya kan aneh kan mereka bilang Yesus itu Tuhan, tapi lahirnya di bumi. Lalu Tuhannya itu pas bumi ada itu Tuhannya nuhankan siapa? Kan terlambat kan Tuhannya datangnya itu kan. Dulu makhluknya baru Tuhan itu. Itu kan aneh gitu. Lah itu Quran biasa ngetikan kirun aruni madza khalaqu minal ardi am lahum sirkun fis samawat. Tunjukkan ke kita apa yang diciptakan. Ini disebut al-hujjah qul falillahil hujjatul baligh. Sekarang orang itu enggak mau mengkaji asal-usul Nabi bisa meluruskan pikirannya orang kafir. Pokoknya wong kafir ku neraka. Ndak begitu. Nabi dulu cara dakwah ndak gitu. Ora sithik-sithik ngancam neraka. Orang itu diajak berkesadaran bersama. Pangeran kok pirang-pirang. Wong kafir dulu pikirannya gitu. Wong urusan banyak ya Tuhan harus banyak dilatih. Saya punya kenangan banyak dengan Nabi karena saya banyak belajar hadis. Mungkin ribuan hadis saya hafal. Sampai boleh tidak percaya, tapi boleh nyaingi. Buktikan kalau Anda bersaing, enggak apa-apa. Kompetisi, no? Ojo saingi arba'in nawawiyah. Ngono apale mukmin husni islamil mar'i tarkuhu malayan ya be. La dororo wala diror. Ausini rasul qala la takhdab. Farad dadamirara ne faqala. Ngono tok sing dihafal ya Allah. Ya kok do urip. Saya itu punya banyak hafalan hadis, terutama Musnad Ahmad. Ya seneng saja, seneng. Daripada anut pikirannya sampean kan anut pikirannya Rasulullah, ora waras tapi anut pikiranmu kan anut pikirannya Nabi. Itu memang Nabi itu cerdas betul, dan cerdasnya itu nubuwah, khas nubuwah. Saya beri beberapa contoh penjenengan tambah mahabbah pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya mahabbah macam-macam sing suarane apik selawatan.
Sing suarane elek ya uteke sing apik aja kok elek loro-loro nih suarane. Suarane elek, uteke elek. Terus ki bela nabi mbek opo? Lho tekan rezekine elek ya ora iso nyumbang. Paham kan yo nak uteke elek, suarane elek, iku rezekine sing apik dadi iso nyumbang Kanjeng Nabi. Aja kok uteke elek, suarane elek, rezekine elek. Terus kan nyumbang nabi mbek opo? Setia. Setia butuh jiwa dan raga dan harta. Pernah ada seorang pemuda itu, dia itu mau masuk Islam, syaratnya harus boleh zina karena dia itu maniak perempuan. Jadi tidak bisa bayangkan hidup tanpa perempuan. Tanpa perempuan tidak bisa. Ganteng wong payu kan, cara zina payu. Kadang kan orang ora zina mergo ora payu, wah niku repot niku gantuk. Itu ya orang Arab kan sampean bisa bayangkan kan hiper orang Arab. Ada kegaduhan di Sufa itu di masjid. Lama-lama Nabi dengar. Itu ada apa kok gaduh? Itu sahabat menghalangi seorang pemuda yang mau sowan jenengan tapi minta pamit masuk Islam tapi boleh zina. Boleh selingkuh, boleh zina. Jadi gaduh semua sahabat melarang masuk. Tapi Nabi tahu udunu, tidak apa-apa suruh masuk udunu. Udunu itu dari kata udunu dikasih hak sakta, udunu. Setelah masuk ya ketemu Nabi. Ini bukti bahwa Nabi tidak selalu ngancam neraka. Ditanya sama Nabi, kamu betul pemuda yang mau minta izin saya masuk Islam tapi boleh zina? Naam ya Rasulullah. Saya ini maniak perempuan, jadi saya Islam itu senang saya, rasional. Islam itu cocok saya. Yang nggak cocok satu, aturan tidak boleh main perempuan itu saja. Itu kalau sekali jenengan membebaskan saya main perempuan, saya masuk Islam. Kalau tidak ya nanti dulu. Gak kurang ajar tapi. Ya orang ngono iku kelakuan ngono iku orang mulai dhisik. Sampeyan diam-diam ya begitu kan. Jadi kan bedane kan rawane omong ngono ae kan. Ora usah munafik biasa wae. Apa yang dikatakan Nabi itu memang Nabi itu pinter betul. Terus iya na'am ya Rasulullah. Dia iman kalau Nabi. Pertama Nabi tanya, "Atuhibbuhu li ummik?" Kowe seneng duwe mbok digondol lanangan. Atuhibbuhu li ummik? Jauh tanya orang kalau suka zina itu kan mesti preman. Sing gondol mbokku lho demene tak pateni kan Nabi. Wes, tenan mbok pateni nek sing demeni mbokmu nggih ya Rasulullah biacok ya. Atuhibbuhu li bintik? Kowe seneng anak wedok digo demenan wong tak pateni ya Rasulullah. Disebut Nabi, mulai ibunya, putrinya, budenya, buliknya, orang-orang dekatnya disebut semua sama Nabi. Piye misalnya kayak tembok jadi gondolane wong, dua anak wedok jadi gondolane, disebut bulik bude. Sesuai begini, ya Rasulullah, mohon kalau masuk Islam rasa syarat zina. Celek zina, larang wong akeh. Itu Rasulullah. Jadi orang ya itu tadi dibangkitkan fitrah basariyah, fitrah manusianya itu dibangkitkan. Loh ya coba. Orang itu kan bayang no poligami enak, itu kan karena dia bayangkan nikmati dua perempuan. Saiki coba nek kowe mulai di anak perawan, kayak Mustafa ora kepengen poligami. Mikir, waduh nah anakku di poligami sing lanang piye. Orang tuh mesti mikir, sing semangat poligami biasanya sing anake lanang-lanang, mulai anake wedok nuruhine wis ora semangat. Mergo anake wedok. Waduh, anakku piye. Makanya guyonannya orang ahli sunnah dengan orang Syiah gitu. Orang Syiah itu membolehkan mut'ah. Suatu saat ada orang Syiah, ada ditamoni orang ahli sunnah, ada putrinya cantik, ada fotonya. Itu siapa? Itu putriku. Tak mut'ah boleh enggak dilempar sandal sama. Syiah itu membolehkan mut'ah ya kata yang temannya yang Sunni. Itu siapa? Itu putri saya. Tak mut'ah boleh enggak? Langsung diusir dikupecer. Padahal dia yang menghalalkan. Tapi kali ini kan dia posisi dirugikan. Nggak siap juga kan? Mana no kiai dek BD mau ngeleh no poligami terus lamar rak wes putri ini badhe kula wayah kicrat. Nah itu. Tapi ya jangan haramkan ya bilang boleh. Tapi rasa semangat ismune oleh. Wes begitu saja hukum. Itu Rasulullah. Jadi Rasulullah itu kecerdasannya nubuwah. Jadi kalau ada masalah itu orang dibangkitkan kesadarannya, termasuk orang kafir tadi. Kemudian yang paling saya kenang dari Musnad Ahmad itu cerita nyontohkan musyrik. Nyontohkan musyrik itu lebih simpel lagi. Itu orang musyrik yang diterangkan Nabi itu orang musyrik, bukan santri. Kalau santri kan samina wa ta'na karena kiainya, itu enggak yang diterangkan itu orang apa? Musyrik, yang enggak iman sama Rasulullah.
Eling nggih napa nggih lam yakunil ladzina kafaru bin ahlil kitabi wal musyrikin munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Orang kafir itu akan selalu sesuai pikiran mereka, tidak akan tercerabut hatta ta'tiyahumul bayyinah. Bayyinah itu siapa? Rasulum minallah yatslu suhufam mutahharah fiha kutubun qayyimah. Terus diulang lagi sama Allah, wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa mim ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. Suatu saat Nabi itu menghadapi orang-orang yang masih punya selera syirik. Tuhan itu ya banyak, macam-macam lah. Tuhan pokoknya banyak. Nabi pidato lagi, memberi penjelasan maksudnya. Oh, Nabi ini pidato tata no podium, no MC ne wah kacau. Orang-orang Nabi pidato, kau itu mau Nabi pidato Abu Hurairah pidato wabil khusus Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang MC ne terus waktu dan tempat kami persilakan aneh-aneh. Ya orang Nabi pidato ngaji ngeten niki teko ngaji bare kondur. Aneh-aneh. Oh, kowe tumu ayo golekno hadis sitok sing Nabi pidato nganggo MC. Terus ditatakno sik apa? Podium. Semang dong ngenteni mboten Nabi nggih alami mawon. Nek ana wong kumpul-kumpul diparani dikandani, kadang Nabi dicegat ditakoki. Lan kula biasa nak teng dalan, anggere ana wong sowan kula, "Gus, badhe sowan jenengan apa takok? Badhe tanglet." Seneng kene ae lha apa ngono omah. Mboten sopan, malah ra sopan ada omah ganggu aku anak bojoku seneng dalan ya takok apa, tak jawab. Kula aja korban untuk pertanyaan loro kriminal kabeh. Ya gara-gara korban urunan niku. Kan saat ini kan usum toh urunan 2 juta untuk sapi. Berarti nak 2 juta ping 7 untuk di 14 juta. Pertama takokane apik sesuk kurang ajar. Pak Bah, yang tanya itu udah orang NU. Pak Bah, katanya kalau sapi satu itu ditumpahi wong piro? Gitu. Itu kalau misalnya sapi limusin. Sapi limusin itu kan harganya 70 juta. Itu kalau urunan orang pitu kan berat. Misalnya urunan wong 20, seanggap aja kuat lah. Sapi limusin itu pakai 20. Sauni-unimu kata saya. Terus dia mari tanya saya gara-gara saya guyon nih. Kalau orang nasional itu kan biasa, misalnya Ruhin istrinya kerja ngajar di SD Wonokromo. Ruhin ngajar di SD Kota Gede. Kan kalau orang nasional kan biasa. Yang tanya saya itu orang nasional. Ya ada NU, ada Muhammadiyah orang nasional. Tapi senang Islam itu. Ya Islam lah, pokoknya senang Islam. Terus artinya nanti kan istrinya Ruhin kan korban di SD Wonokromo. Sama pak-pak cowok yang guru situ. Ruhin korban di Kota Gede sama guru-guru putri yang di Kota Gede. Ah, berarti kan bojom digodol uang. Makanya pertanyaan, kalau korban bareng itu resikonya itu kan kadang nggak bojone wong. Mergo sing bagian sing urun itu kan enggak mahram. Ayo sing do urunan siap. Bojone do digawa wong. Lah kula ki nate takleti. Tenggen kula sakniki ya ana korban urunan sapi. Nek kula seneng wedhus. Karena kula rada egois dadi ben dhewean ae rada egois. Terus kami lah korban urunan sapi mah. Lebih nopo mari tentenan ayo. Lah misale swargaku iku Januari. Swargamu cara apa Desember. Sapi ini ngenteni ku kesuwen. Mo. Lah nek wedhus aku misale swargaku Januari wis terbang wis. Lah nek wong pitu swargane tanggale beda-beda piye? Masa swargaku bareng Ruhin. Ya karena mungkin kan cara teori kan. Misalnya mulai aku mau korban bareng Ruhin. Lah nak nganti di ana pengumuman malaikat bahwa masuk surga ditunda karena temannya masih di neraka. Repot. Lah ngamal lu ora usah mikir ngono. Maksudnya ngamal ya ikhlas ae. Sing kok pangeran ngature piye terserah. Lah nek mbok turuti bungo bareng bojone wong. Lah masih padha lanange ana potensi enten-tenan karena kelas surganya masuknya beda-beda. Masuk swargane wong saleh mbek setengah saleh bareng. Masuk terus sing saleh ngenteni 100 tahun mergo sing korban kancane jek neraka. Paham ya? Oh sekarang usah mikir ngono aku tak omongi. Tapi amun dadi penggalih lho ngene iki ra omongane wong nganggur ngoten mawon iki.
Cuma nak cara syariat aja nabi wedhus. Timbang sapi sitok nggo wong 7, apik wedhus sitok nggo wong napa sitok. Karena nanti bisa egois tadi. Kalau bisa dipanggil Januari ya terbang saja, ngapain ngenteni sing jatah masuk swarga napa? Desember. Iya nak Desember mesti setahun, nak kacek 100 tahun piye. Tapi ora usah pikir, ora usah dijero-jero pokoke nak ngamal yo ngamal wae wis. Lha kula ora tak senengi wong ngamal kok diperhitungno, wis ora usah ngono nak ngamal yo. Ngamal ae sembah kok pangeran carane piye. Kalau pula balik diparani tiang jog, nggak tak takut ning dalan. Sesuk mikir, nak ngamal sing ikhlas, engkau pangeran gampang. Misalnya swargamu dhisik sing sitok jek nen neraka, wis sampai pangeran digekno kendaraan khusus wis liwat sing kok digenteni pangeran kan sugih. Kan gampang amne. Kok repot. Misalnya kok nak ngampak sapi kesuwen swargane sing wong alim apal Quran ikhlas ya nganggo kilat wis. Engko sapine pepek wis tak berangkat sik kan. Senengane kok repot. Wong swargane wong saleh-saleh kok numpak napa? Kilat. Suwen sapi ra tok-tok. Ora ngamal kok dipiritungno ngono. Sing jelas iku somben kejadian iku udah bojone digondol wong wis jelas iku nek diterus-terus. Mergo korbane kok ora bareng. Rata-rata ibu-ibu bareng bapake gak. Ora mesti. Ana sing tepakno mbah tuwa ape mati korban gak gowo mbah tuwa. Repot nak wis ngamal ikhlas ae. Mulane jari Imam Malik ning gone kitab Mizan Kubra. Sebagian nyaratno 7 iku kudu ahlu baitin sing sak ahlul bait. Mergo tujuane tadi ben gak gondol bojone. Wah. Tapi jari Imam Malik ora ahlul bait ora apa-apa sing kok ben diatur pengiran asline Imam Malik yo bingung juga deh. Ngomong ora mikir ngono to. Lah misale kayak kiai ning pondok terkenal khusyuk alim, ana wedok wayu korban. Terus sampai ning akhirat lho Pak Yai go bojone mereka ora korbane bareng. Ora repot. Ning dunyane ora tau go bojone wong malah ning akhirat. Kasus ora kula kasus. Saiki wong do engkek mau korban kula teng narukan nggih sering dibantai tiyang. Gus sakniki niku mboten tren kobang wedhus perkarane do wedi darah tinggi. Memang sekarang Jokono bakasan mau kolesterol darah tinggi macam-macam wong engkek. Di darah tinggi korban pitik. Kan ra ono hadis e Gus nak pitik, nak sapi kan ono hadis e. Padha wedi kolesterol ra ono hadis e. Aneh-aneh wae. Wedi kolesterol ora ono. Wong marah itu ora ngarah kena kolesterol, ora kena darah tinggi, mangane wedhus tahun pisan kok kena darah tinggi ya. Gara-gara mritungno darah tinggi sing sugih lae cek kepengin to. Lah sing sugih iki duwe selera wis sering nyate. Sing sugih do legowo ora usah njaluk agak darah tinggi. Jan do setengah medhit ta ngono. Iso melarat darah tinggi wong mangane daging setahun pisan. Gara-gara darah tinggi kan sing sugih lah melok mangan. Jadi sing sugih ra gelem kabeh kan aman to. Ibnu Abbas serane korban malah mbek pitik. Ya pitik jago. Wis kok iki. Ibnu Abbas jenengan alimu korban mbek napa? Pitik. Aku ora korban. Pokoke nak tanggal 10 iku kesunatan ono sing disembelih. Lane kula tiru nih, zaman kula dereng sugih niku. Ya saiki lah ya urung sugih. Tapi kula niku mulai wonten Idul Adha mesti nyembelih riyen wedhus wedok kuru pisan. Suwe rada sugih wedhus wedok lemu. Saiki mulai wedhus lanang poel. Tapi riyen bertahun-tahun ngerti itu yang Gus korban apa wedhus wedok gak korban mayuran. Jadi sapa korban? Korban syaratnya macam-macam lho kudu poel terus dari untune macam-macam lah pokoke ngoten. Lah sanatun mbah ngono lah entek. Sebenarnya itu salah nggih. Ini saya fatwakan di sini. Sing jenenge udhiyah iku kudu wedhus kibas umure setahun. Nak sapi 2 tahun. Ana sing darani utawa ditandai tanggal gigine itu benar itu udhiyah. Tapi sebetulnya kalau tanggal 10 itu kesunatan nyembelih apa saja asal halal, asal gak tikus. Sehingga Ibnu Abbas itu tiap tanggal 11 nyembelih pitik, dia pitik tenan. Dik pitik. Supaya menghilangkan toma. Mergo iku yaumu aklin wasyubin, hari makan-makan. Lah wong Jawa salah kaprah. Berhubung ra kelar wedhus gak nyembelih blas, akhirnya toma. Nek ra kebagian ngungkit panitia. Iku keliru. Utawa tuku daging, minimal keluarga itu ndak toma. Nggih minimal keluarga itu ndak apa? Ndak toma.
Iku duro, malane cara fikih iku mala yudraku kulluh la yudraku kulluh. To al-maisur la yaskutu bil ma'sur. Nek ra iso ideal aja blas. Blas iku larangane Islam. Dadi kan nek iso korban wedhus mergo melarat itu ku daging sak kilo. Nek iso yo pitik, nek iso lele, sementing gak tikus. Wis pokoke ngono. Dadi mala yudraku kulluh la yudraku kulluh. Nek iso ideal aja blas. Lha iku teng narukan kula warai tenan. Kula tunjukno ning masyarakat. Akhirnya mulai guru-guru do anut nyembelih cempe cilik-cilik angger bodoh. Jare anut Gus Bas, enteng ke cuma korban, takoki wong yo muni mayoran. Ya sudah begitu. Dulu berapa sebegitu ulama-ulama dulu gitu. Saiki ora. Ora iso korban wedhus, gak blas. Akhirnya Toma. Dan Toma nyalahno panitia napa masjid. Sentimen ora dikei from dindi. Itu salah niku. Ndak baik hidup gitu. Jadi kaidah eleng-eleng nggih mala yudraku kullu la yudraku kullu. Istilah al-maisur la yaskutu bil ma'sur. Kalau bisa sedikit ya sedikit itu lakukan, jangan sama sekali. Jadi misalnya ana wong wudu, anane banyu sak gelas, nggo tangan gak kena, nggo sikil gak kena ya wudu ra ini tok. Liyane ditunda. Kok pangeran maklum, pancen isane ra ya rai. Ana wong diutang 10 juta, isane nyaur 1 juta sahur 1 juta itu terus blas. Tep lumayan kan bagi sing disaur. Kalong napa? 1 juta. Aja kok terus blas. Nah wong salah kaprah, kok anggere ora iso terus blas. Dadi rabi wong wedok iku syaraté ya ayu, nasab, nurut, apik. Tapi nek ora iso papat sifat iku ya sakanane sing gelem ngono wae. Aja terus gak rabi lah. Pokoke bangsa blas iku gak boleh. Wong rapal Quran ra alim ya tetep mulang jare Nabi balihu ani walau ya isane sayat kulhu wis diurangno kulhu. Barokah kulhu sing ngene-ngene suwe-suwe terakhir barokah kulhu mati husnul khotimah. Wis ngono lah nerangno barokah kulhu sugih kowe ora sugih-sugih. Pokoke barokah kulhu husnul khotimah. Wis pokoke sauni-unimu lah. Sing penting ono sing diterangno. Disebut balihu anni walau napa. Ya, mbon iki balik teng sifate Rasulullah nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kula terangno. Cerdase nabi nyen cerdas tenan. Lho iki sing diterangno wong kafir lho mboten tiyang Islam. Orang-orang kafir Mekah itu punya tradisi syirik ya seperti dawuh Imam Syafi'i tadi. Ketika Quran turun itu ada 2 kelompok, ada manusia syirik dan ada manusia Yahudi atau apa Nasrani, disebut ahli napa kitab. Makanya Quran kalau membahas orang kafir itu 2 diulang. Lam yakunil ladina kafaru. Kafaru itu siapa? Min ahlil kitab 1 wal musyrikin. Karena jenis orang kafir itu pasti 2, kalau enggak ahli kitab ya musyrik. Makanya Quran buat min bayaniyah lam yakunil ladzina kafaru. Kafaru itu siapa? 1 min ahlil kitab, 2 wal musyrikin. Nah itu Nabi menjelaskan gampang. Orang kafir di depan umum dijelasin. Dan saya temukan dalam Taurat Allah tusyriku billahi syai'an. Kalian jangan melakukan syirik. Ini kata Rasulullah. Ya Abul Qasim, ya Muhammad. Mereka masih jangkar, ya Muhammad. Saya tuh masih hafal hadisnya. Sampai nanti setelah ini juga harus hafal. Masalu dzalika masalu rajulin istara abdan bi khalisi mali min warikin aw dhahabin fayamalu li ghairihi wa yu'ti ghullatahu li ghairihi ayyukum sarrahu dzalik kata Nabi. Itu Nabi. Jadi kalau ngajak dialek itu cerdas sekali. Orang melakukan syirik itu sama saja kamu beli budak, beli pegawai atau beli pekerja, beli karyawan. Kamu beli itu pakai uang kamu sendiri, min warikin aw dhahabin, pakai emas kamu, pakai uang kamu. Kemudian budak yang kamu beli itu kerja untuk orang lain. Dan hasilnya pun dikasihkan orang lain. Ayyukum sarrahu dzalik. Kowe seneng di budak sing ngono iku. Jare wong kafir tak pateni nek ana budak, tak idek-idek. Jadi wong tuku budak, tuku pegawai gitu, tuku karyawan atau tuku kalau sekarang enggak ada budak ya mungkin beli apa ya, pembantu atau apa. Sudah beli mahal-mahal jebule kerja untuk orang lain. Hasilnya pun dikasihkan. Ayyukum sarrahu dzalik. Apa ada di antara kalian yang suka punya budak seperti itu? Kulluna la nuhibbuhu ya Muhammad. Kita semua tidak senang. Ya seperti itu. Kamu ini diciptakan Allah, dikasih rizkinya Allah, menempat di buminya Allah. Kemudian kamu sujud kepada selain Allah. Itu aneh enggak? Aneh amat. Do Islam separuh. Itu Nabi. Jadi Nabi itu panjang. Orang kok ben Islam ditirakati poso mboten enten sejarah ngoten niku aneh-aneh wae. Ono kiai ben pengaruhe gede poso terus tambah ambles ora sunah Rasul iku. Sunah resi-resi niku. Aneh-aneh iku. Nak ngaji yo nganggo ilmu, nganggo hujjah, kul falillahil hujjatul
Balik. Lah nek penjaduk ya monggo poso-poso. Iku enak jaduk tetep mati juga kan nanti. Aneh-aneh wae. Diken aku pengen ngalim sing barokah ya nerangno ngeten iki, telaten nerangno, sithik-sithik diterangno sampai munfakin, sampai napa? Sampai mereka tercerabut dari pemikiran kekafiran itu. Meskipun nanti ya tetap terjadi tafarruq. Itu tadi wa ma tafarraqal ladzina utul kitab illa mim ba'di ma ja'atumul bayyinah. Jadi Nabi kalau menjelaskan itu sederhana. Ada seorang bapak sayang sama anaknya. Anaknya banyak, yang disayang hanya 1-2. Pamit ya Rasulullah karena saya mencintai itu saya kasih lebih banyak. Nabi jawabnya enak. Alas tatarju ayaku nafil birri sawa. Bukankah kamu ingin semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah. Ya sudah idzan fala, kalau gitu jangan. Seorang bapak itu kan kadang aneh. Dia ingin semua anaknya itu hormat dia, tapi tetap yang disayang 1-2. Tapi tetap ingin semuanya hormat, semuanya sayang. Makanya kan orang aneh kan bapak ini. Makanya kata Nabi, ya kalau gitu fala idzan. Kalau gitu jangan melebihkan anak satu dibanding anak yang lain. Makanya Nabi tidak suka kalau ada anak dipilah-pilah, itu tidak suka. Itu Nabi. Jadi kalau memberi penjelasan itu jelas. Nabi tanya, alas tatarju ayaku nufil birri sawa. Bukankah kamu berharap semuanya baik sama kamu? Naam ya Rasulullah. Kenapa yang kamu kasih sebagian dan kamu lebihkan yang satu dengan yang lain? Harusnya kalau dia ingin melebihkan kan kalau ditanya Nabi, bukankah kamu ingin semuanya baik? Enggak ya Rasulullah, yang saya kasih dok biar baik, yang enggak ya enggak apa-apa kan enggak. Semuanya ingin baik tapi kok pemberiannya apa? Beda. Itu Rasulullah, cerdas sekali. Nah sekarang kecerdasan ini yang hilang. Orang sudah senang, tidak jelas itu. Paham gitu? Terus Nabi untuk menghilangkan kemusyrikan diantara yang dijelaskan adalah tadi dorobawahu masalah rojulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rojulan salamal lirrojul hal yastawiyani nawa masalah. Alhamdulillah. Jadi ini jelas. Orang terus berpikir, oh iya ya kalau punya majikan banyak, taruh saja kita punya Tuhan 3. Yang satu mengharamkan zina, yang satu mewajibkan zina. Itu sudah bingung kita. Pas diwajibno wis ra kuat. Pas dilarang pas kepengin, anut pangeran sing ndi. Warang melanggar pangeran sitok ngamuk. Dituruti sitok sing sitok ngamuk kan bingung. Nah, kalau pangerane sitok kan jelas, aturannya jelas karena satu napa? Pintu, satu napa? Aturan. Itu dilatih gitu. Apa kamu siap jadi budak yang punya tuan banyak, yang seleranya beda-beda, perintahnya beda-beda. Rojulan fihi syuraka'u mutasakisun itu beda perintah, beda tradisi, beda macam-macam. Wa rojulan salamal lirrojul. Itu Rasulullah. Terus niki yang perlu sampean perhatikan. Terus Nabi itu kalau menjelaskan itu gampang sekali dan telaten Nabi itu. Enggak, Nabi itu telaten. Wong nate ketemu Walid, terus ketemu Abu Jahal. Ya Nabi itu telaten diskusi sampai mereka tuh nggak bisa mikir sudah ngadepi Nabi. Ya telaten sekali. Kalau gak ada kitab ya Mustad Ahmad itu, saya mulai baca sejarah. Yaitu tadi seperti Nabi ngadepi anak muda yang ingin zina. Ya telaten diterangkan. Kamu siap ibu kamu dizinai orang? Saya bunuh ya Rasulullah orang yang menzinai ibu saya, putri kamu, bulik kamu, bude kamu, diulang semua. Buah yang disebut Nabi. Sampai pemuda itu keluar terus dia demi Tuhan saya belum pernah melihat sesuatu sejijik zina. Betapa kriminalnya zina karena melukai orang baik. Ya itu ya sudah. Pun saniki kula nerangno hisab ya. Tabarakalladzi ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha siraja wa qamaran munir. Terus ngeten nggih kalau dalam fikih Syafi'iyah, nggih fikih Syafi'iyah. Sebetulnya orang itu boleh percaya hisab. Asal hisab itu qot'i dan dikonsensus. Ya, qot'i dan konsensus. Sampean meskipun punya tradisi pesantren jangan menolak hisab keliru. Hisab itu dibenarkan Quran. Huwallazi ja'ala syamsa diya'au wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi hisab itu ilmu yang dibenarkan Quran. Cuma masalahnya kalau 1-2 orang itu ada subjektivitas atau kadang kurang ahli sehingga salah. Di sini dibutuhkan konsensus, disebut hisab qot'i. Makanya kayak kasus Syawal kemarin, andai kan tidak ada pengumuman pemerintah pun aku bodoh.
Mergo kalender Muhammadiyah ya 3 derajat, kalender NU ya sudah di atas 2,5 derajat. Mbok ora ana ru'yah lah ku wani bodo. Mergo 2 derajat ae mutafaq alaihi iso diruyah apa meneh sudah 3 napa derajat. Itu beda dengan Dzulhijjah yang sekarang. Itu ada yang bilang 1,5 derajat, ada yang bilang belum 2 derajat. Itu beda, itu subjektif. Boleh diikuti, boleh ndak. Tapi kalau seperti yang 1 Syawal kemarin harus diikuti hisabnya. Paham ya? Makanya kalau kata Imam Subki, hisab itu boleh diikuti kalau konsensus bagi para ahlinya. Tapi kelirunya orang-orang yang kadang itu anti hisab. Padahal hisab disebut Quran li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Memang Nabi ngendikan sumul ru'yati wa aftilul ru'yati, ya ru'yah itu penting itu tadi. Tapi ru'yah yang tidak beda dengan hisab, yaitu sama-sama ru'yah plus imkan ru'yah. Jadi kudu ngerti ilmu gini mang jelimet sampai ndak usah terus bikin dikotomi. NU itu ru'yah, kalau Muhammadiyah hisab. Sing muni ngono iku sapa? Wong alim ra ono sing muni ngono. Waktu gale ngene, NU kunut, Muhammadiyah gak kunut. Kula sebagai wong alim bahasa itu aneh. Imam Syafi'i itu kunut. Imam Syafi'i tahun 150 Hijriah. Saiki tahun 1436. Jadi tahu saya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah itu tidak kunut. Apa Imam Syafi'i Rais Am? Apa Abu Hanifah ketua PP Muhammadiyah? Jadi kalau orang alim taunya ya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah tidak kunut. Jadi kalau saya ditanya, Gus, jenengan hisab apa ru'yah? Ya saya itu tidak tahu NU Muhammadiyah, tahu saya Imam Subki itu lebih percaya hisab timbang ru'yah. Kalau imam yang lain lebih percaya ru'yah timbang hisab. Imam-imam yang dulu-dulu, tapi kita sekarang terjebak politik identitas atau identitas ormas. Jadi ini khasnya NU ini. Tidak ada di tradisi orang alim tidak gitu. Hisab itu ya ilmunya pangeran. Saya kemarin diundang di kajian itu saya bilang, lo yang bisa hisab itu kita. Orang tahu semua ahli hisab itu Kiai Turehan. Sekarang Jombang Kiai ini itu ilmu kita. Kita di pondok diajari hisab. Kalender Kudus itu yang punya Kiai Turehan itu masih penambah sama saya. Kalau kita anti hisab itu anti ilmunya sendiri kan? Anti ilmunya apa? Memang yang bisa hisab itu siapa? Kita kan punya pakar hisab banyak. Karena anti hisab ya obongi ngono kalender. Ya biasa saja. Nah, lalu ada masalah itu ketika hisab beda dengan ru'yah. Lah itu aja beda kalau misalnya 1,5 derajat atau 2 derajat. Tapi kalau seperti Syawal kemarin, saya pas setengah 6 orang-orang tanya, Gus nanti tarawih ada? Enggak. Gak ngenteni pengumuman perintah, gak wong alim ngenteni pemerintah ngenya uang. Aneh-aneh. Ngon Alokman Hakim muni ora bodo tak tilpune. Ya karena tadi kemarin itu sepakat 3 derajat. 3 derajat itu andekan gak ada ru'yah pun ulama membolehkan iftar karena ahli hisab sepakat konsensus. Sampean baca di Anatul Thalibin yang di bab wayas butuh apa Syawal itu yang Syawal atau Ramadan biru yati hilal itu di situ dijelaskan ketika ada khilafnya ru'yah sama nawahi. Nah ini kan sudah jelas. Ini wa ja'ala fiha siraja wa qamaram. Jadi huwallazi ja'ala fis sama burujan. Bulan itu ada burutnya. Sehingga dengan burut ini bisa dihitung. Ini kata Imam Ghazali di kitab Ihya dijelaskan gini. Bagaimana Anda tidak percaya hisab? Hisab itu bahkan bisa menghitung lama gerhana berapa menit. Yang gerhana di sisi mana? Misalnya gerhana di sisi selatan. Lama gerhana sekian menit, dimulai 8-15 menit, selesai 20 menit. Wong ngitung menitan wae iso kok ngitung dina ora mbok percaya. Apa kiai-kiai kalau mau sholat gerhana ngenteni ru'yah? Nyatane sore diumumno kok gerhana bulan kok do sholat ya. Mbah dereng ru'yah kok ndak gitu. Ayo, nak do ngumumno ngenteni ru'yah apa sudah diumumkan dulu? Diumumkan, engko nek gerhana tenan terus do sholat gitu. Percaya hisab dulu apa ru'yah dulu? Hisab kan? Hisab itu permanen, bahkan bisa digarap 100 tahun ke depan. Wong bulan konsisten agar apa kiamat ini sih ngeten-ngeten mawon. Jelas nasi huwallazi ja'ala syamsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila iku li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Saya pernah ditanya orang, lu jenengan kok ngotot gitu Gus? Saya ini orang hafal Quran, saya itu paling anti kalau ilmunya Quran dilawan. Hisab itu ilmunya Quran, ru'yah juga ilmunya Quran, ilmunya Rasulullah, tidak usah dilawan. Lu soal yang hisab keliru itu mungkin karena orangnya. Itu Imam Ghazali menyontohkan begini, itu lucu deh ya.
ada dokter, kebetulan dokter itu mendiagnosa Anda salah dan Anda akhirnya tambah mati. Kemudian Anda anti kedokteran itu salah. Dokter itu yang salah, tapi jangan anti kedokteran. Imam Ghazali nyontohkan gitu. Kalau orang tuh bisa salah, namanya orang. Saya baca kitab kadang ya salah, namanya orang gitu. Tapi kamu jangan anti saya karena benarnya lebih banyak. Paling salah saya kan 0,0 sekian persennya tetap ada. Bawa pas ngantuk, bawa ngelamun ya ada. Tapi masalahnya salah sampean lebih banyak. Sehingga sampean terpaksa yang ngaji saya kan, bukan saya terus tidak pernah salah ya pernah. Cuma saya prediksikan misalnya ya paling 1% lah. Kalau 2% kebanyakan. Itu saja mungkin ya pas ngantuk atau tidak fokus atau apalah. Kalau sampai ingin benar saja potensinya salah. Nah itu kan. Lah itu mungkin ahli hisab juga mungkin salah karena manusia. Pas ngitung 00, sekian ngitung hilal buru ceng ini pas bojone ngamuk atau pas tagihan BPKB kan terus blobor toh garapane terus. Makanya kata Imam Suyuti dibutuhkan konsensus. Orang banyak ahli hisab ternyata memutuskan demikian kayak kemarin 1 Syawal kemarin itu kan semua kalender bilang 3 derajat. Wah itu kalau seperti itu mesti setelah istimewa sudah tinggi sekali. Orang usah ngenteni apa? Ruya. Ya tapi ya karena kita percaya ruya ngenteni pengumuman ruya. Saksinya adalah di Gresik ini, di Aceh. Nah wong alim mesti maca guyu. Saksi barang kok repot. Mulane anak-anak tanya saya, Gus nanti terawih ndak? Aneh-aneh. Tapi kan pemerintah gak umumno wis bodoh aku sing nanggung. Wah, ada. Paham ya, ojo geman anti ilmu sing disebut Quran. Itu disebut li ta'lamu adadas sinina. Karena kalau ikmal itu juga belum menyelesaikan, ikmal itu juga masih repot. Gitu, sama saya pikir. Ngendikane Nabi kan jika terjadi fa'in humma alikum fa'akmilu iddata saban salasina yauman. Jika terjadi enggak jelas, humma itu enggak jelas, nah karena mendung tak karena apa, maka saban disempurnakan 30 hari. Masalahnya yang ngitungnya awal juga sempurnanya awal kalau anak saban dia. Misalnya dia ngitung tanggal si saban wahad, NO Senin. Buareng jari NU nak mamang kok ikmal tapi jari sing ngitung akad wis ikmal lho ngaku ngitunge. Paham sampean dulu. Lah iya tuh. Mulane tau mikir to, kula sing ulama sing wis mikir suwi kok mbok bantah. Ya misalnya Naksabandia sing sering awal kan Naksabandia Sumatera nggih. Sumatera kono ya, Sumatera ya. Dene ngitunge siji Saban niku Ahad. Kowe ngitunge Senin. Terus bareng mamang, wis nek mamang wis ikmal lah ikmal. Genepi 30. Jare sing ngitung akad. Mun genep bah. Padahal kadang kacek rong dino, genepi awal banget. Makanya sebagian riwayat itu fa'il humma alaikum fakdurulah, bukan fa'akmilu tapi fakdurulah. Kira-kira dhewe artine kira-kira dhewe nak sing mulai akad ya sing penting ikmale kok akad, nak sing Senin ya ikmale kok Senin, paham ya? Paham sih kalau maksudnya. Tapi sementing ojo anti hisab. Wong hisab dibakas Quran. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kalau urjunil qadim. Ukuran tanggal 1 pokoke bulan wis melengkung koyo pelapah kurma. Lah terus ulama darani iku melengkung ning ufuk apa melengkung fi nazaril aini. Terus ulama eno darani yo melengkung fi nazaril aini ngenteni ru'yah. Sitok darani ora pokoke anggere sing liwati ufuk ya tanggal 1. Lah masalah Qur'ane yo ora nerangno. Kal urjunil qadim fi nazaril aini apa hakikatan. Lha kok agak tau mikir tok kono to. Ngopah-poh. Lu agar dibantah. Nek sinaumu wis suwi kaya aku bantahlah. Nek ora semeneng ae. Sementing ojo anti ilmu sing disebut Quran. Kok malah NU Muhammadiyah. Ulama ora diurusan mbek niku. Ulama iku urusane mbek wong dhisik-dhisik. Dadi roh kula kuno tu mazhab Imam Syafi'i ora kuno mazhab Abu Hanifah. Kulo jejak goblok terus kuno tu mazhab NU. Lah NU di mazhab iku kapan wong? Wong NU dhewe anut Imam Syafi'i. Basim lo takoki. Sampeyan wali takoki. Mbah jenengan Syafi'i napa NU? Amuni Syafi'iyah. Ha kira-kira Basim takoki mbah jenengan NU napa mazhab Syafi'i? Amuni piye jawab? Syafi'iyah mesti. Ya to ora. Lho gak kira-kira.
Aneh-aneh. Dadi paham gila niki iki kitab Jalalain kitab santri. Iki bakas Komar ku mana cile iki. Nek iki dadi iki, nek iki dadi iki. Mulane jam iku ana khatul istiwa. Mergo padha karo Mekah diliwati katulis istiwa. Iku iso diitung ya marasdil kiblat misale Februari tanggal piro matahari tepat di atas Ka'bah. Terus semua sinar ngarah ke Ka'bah. Semua bayangan iso diitung. Iku hisab taruyah. Hisab iso diitung mergo urdul balate Mekah iku sakmene. Indonesia sakmene. Pas dino iki pas matahari tepat di atas Ka'bah jam sakmene. Lama tepat di atas Ka'bah sekian menit. Iso diitung. Kemudian ke anti hisab plus mergo ra iso hisab. Lha iku perkarane ujung-ujunge anas ada umat itu angger gak iso terus ora seneng. Ya angger gak iso. Ora seneng. Iki kula suwun iki ngaji sing fair gitu terus aja geman anti ilmu. Ki ra iso lah kudu seneng. Ru'yah yo seneng hisab. Ya ini ilmu. Kula lah yang nganti sakniki yo ora seneng hisab. Tapi kula saged, mau enak hitung-hitungan pokoknya saged nggih mboten ahli tapi saged. Ojo terus blas, nah itu musibah, bangsa blas niku musibah nih. Saya bacakan ayat. Inna iddatash syuhuri inda waisna asyara syahron fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dadi pancen Allah wis mutusno, angger ijek Komariah, iku kisaran bulane nggih pinten? 12 bulan. Samsiah 12 bulan. Tapi Allah ngendikan wala bisu fi kahfihim salasamiatin sinina wasdadu tis'a. Dadi angger samsiah iku 100 tahun, iku Komariae 100 tahun 3 tahun. Berarti nak 300 tahun 309 tahun. Pokoknya setiap 100 tahun iku Komariah nyalip 3 tahun. Karena tiap setahun kan rata-rata nyalip pinten? 10 hari ya? Apa 11? 11 ya? 11 apa 10? 11 ya kira-kira 11. Iki rungokno mos kowe ora paham hisab lah kudu siap krungu. Bener anti ilmu, kula nu wedi nek ilmu iki dibakas Quran Mas. Kula nu fanatik ilmu dibakas Quran nggih kula bakas. Hitung saja. Komariah iku nyelip napa? Samsiah iku tiap setahun pinten? 11 hari. Berarti tiap 100 tahun iku kira-kira pinten? 3 tahun. Mergo 11 hari kali 100. Niku nek pinten? 1100. Lah 1100 anggap ae tiap setahun kan 360 kan kira-kira 3 tahun kan? Paham ya? Lho nggih, nek 1000 lebih kan 3 tahun. Lah malah disebut wala bisu fi kahfihim salasamiatin sinina. Tapi wasdadu tis'ala tis'an iki Komariah. Tis'an Komariah. Jadi Ashabul Kahfi turu 300 tahun Samsiah utawa 309 tahun Komariah. Paham ya? Ngono kok ora roh. Terus wong dijak anti hisab. Ya ajur-ajuran ku ilmune pangeran jembuk anteni. Nek ora iso ya ora iso, tapi ya ora usah ajur wis biasa. Kula ya ora iso sugih kok sampean, tapi ora usah anti wong sugih biasa. Paham nggih? Dados niki penting kula aturaken ben wong Islam ku aja dikulinakno anti ilmu. GPS yang dilakoni pesawat nganggo lapan itu kan ono GPS. Liru teng hisab nggih wonten, mergo iso diitung garis lintangi Jakarta itu sekian, pas Bandara Soekarno-Hatta sekian. Jadi pesawat kudu ning bujur sekian. Iso diitung niku wong roh kabeh, wong ahli hisab ngerti. Zaman ono teknologi ngerti GPS. Mulane wong Mekah, wong Indonesia iki saged ngitung ya marasdil apa? Kiblat. Paham mergo niku wae. Lah, berarti kan tiap Komariah ku nyelip Samsiah setiap 100 tahun 3 tahun. Nak 300 tahun berarti 9 tahun. Mulane kula nate dikonco ya rada gendeng kan wong pinter rada gendeng. Ya rada stres wong pinter rata-rata rada weng. Nate marani kula ya rada kurang ajar iki lucu. Gus, ayo do gawe kalender nganti kiamat, Gus. Mbatu Rehan gawe ku mau 10 tahun ke depan. Awak dhewe do gawe nganti apa? Kiamat. Kula niki resah, Gus. Resah piye? Khawatir saya ini ndak kiamat-kiamat, Gus. Jadi dia nih mengedan tuh. Ya dan ilmu maksud. Ini kalau gak kiamat-kiamat, ke suatu saat tahun Hijriah itu jumlahnya lebih banyak ketimbang tahun Miladiah, tahun Samsiah. Lah engko nak nyelip susu wong nyongkone Nabi Muhammad, Nabi saya tua Nabi Muhammad. Waduh. Pikiran kok nganti ngono. Ya mungkin ini kalau gak kiamat-kiamat
Nanti itu tanggalan Komariah tuh nyelip Samsiah. Jadi sesuai wong nyejarah nih hijrah Nabi Muhammad itu tahunnya luwih tua tinimbang tahun Yesus. Sesuai wong darani. Jadi dia kuatir jare nak kiamat iki nganti suwi Gus iki bahaya iki kok tahun. Jare bahaya perkarane kok. Komariah nyelip. Jadi wah iso mbok hitung kan nak tiap setahun wae nyelip, tiap 100 tahun kan nyelip 3 tahun. Berarti tiap 1000 pinten 3 kali 10 30 kan? Tiap 1000 tahun nyelip 30. Itu disebut lasyamsu yambaghilaha antudrikal qamar. Selawase srengenge ora iso nyelip per bulan, mesti hitungane cepet bulan. Lha wong ilmu diterangno Quran aku mbok kon nanti. Ya aku ora gelem. Pasti aku jojak goblok. Sing goblok iku sing ngejak wae aku jojak. Lama-lama cara sampai ini kiamat masih lama apa enggak? Ini kalau masih lama kita harus bikin falak tadi supaya orang tahu bahwa Nabi Muhammad lebih terakhir timbang Nabi Isa. Logikanya gampang, misalnya sampai ahli hisab tak wari logikanya. Tanggalan bulan kan sering 29 selesai, tapi nggak bisa 31. Tanggalan umum bisa 31. Paham nggih? Nah, artinya kan pas kene wis selesai 29 kono 31 wis terpaut 2 hari. Padahal kene 29 sering. Berarti kan nyelip terus loh. Lah kira-kira setahun ini nyelip pinten 11 apa? Hari. Kalau 11 kali 10 kan sudah 1000 lebih kan? Nah, berarti setiap padahal 1 tahun 360 hari. Kamane setiap 100 tahun pinten? 3 tahun. Itu disebut walabithu fi kahfihim salah tamiatin sinina wasdadu napa tis'a. Paham gila niki diterangno maksudnya bulan niku ngene-ngene terus ben kula suwun nggih biasa mawon. Aja takono khilaf. Ada yang bilang ru'yah, ada yang bilang hisab. Niku aneh cara kula bahasa ngene bener nggih hisab ya ilmune pangeran, ru'yah ya ilmune pangeran. Lah nek kita salah iku salah personal karena kita ngitung hisab kebetulan. Salah kita yang salah karena 1-2 orang. Blobor. Ya mau pas ngitung jeblit sentak bojo wae tagihan utang. Bariku kakean kafein ngopi ya akhirnya ngitungnya ngloyor. Titik ditulis koma, koma ditulis napa? Titik. Nambahin 0 pisan nek wis kakuati to. Nah, akhirnya keliru kan. Makanya dari Imam Subki, hisab yang bisa dipercaya itu yang konsensus, ahlinya sepakat. Kayak kemarin 1 Syawal itu saya melihat kalender Sidogiri. Pondok Sarang, Pondok Kudus, habis itu yang milik Muhammadiyah, milik LDII. Kalau nggak ada kalender kuwatah, bahkan sekolah duwe itu kalender An-Nazir. Andai kan ada yang jual juga saya beli. Kalau An-Nazir punya saya, Aboge punya saya, Aji Soko punya, gue hitung-hitungan nebak nasib punya semua. Saya senang ilmunya saja, saya mulai kalender Aji Soko, Aboge punya. Nggih seneng mawon, nggih seneng ilmu mawon. Saya tidak punya kepentingan bapak. Orang tak go dukun, nggih pokoknya ngerti ya. Saya yang belum punya itu kalender An-Nazir. Kalau ada yang jual atau ada yang punya bisa di fotokopi saya punya. Ya saya senang ilmunya saja. Supaya nanti saya tahu yang konsensus mana. Ternyata kemarin yang 1 Syawal itu konsensus betul. Mulai kalender pondok-pondok besar semuanya bilang sudah istimewa, sudah 3 derajat. Nah kalau seperti itu ya kita harus sepakat 1 Syawal ya kemarin bodoh. Tidak usah ngenteni pengumuman apa? Pemerintah. Kalau nu menangi kita rekan, kalau nanti tanya jawab sama Batu Rekan itu pernah mbah sama saya. Kalau mbah kalau putus. Dulu kalender beliau itu gak ada tulisannya sebaiknya menunggu pemerintah. Gak ada, tak tanya. Mbah, tapi kata kiai fikih itu harus nunggu pemerintah karena waliul amri. Aku jeling jawabannya. Lah kita pe digo apa nak ngenteni negara barang. Wis wani dadi wong alim nganggo kitab, wong alim nganggo negara. Beliau sepuh sekali, saya masih umur muda, masih umur 18 mungkin pas itu. Beliau sudah sepuh sekali. Wis wani dadi wong alim ku yo kudu nganggo kitab, kok ngenteni negara. Sesuai kula bantah. Kula tadi kan matur sebaiknya mboten wajib. Sesuai tanya dia. Kula dikenangan sama beliau. Ya hanya sekali itu saya sowan. Kowe sapa aja? Kula putune Mbah Hafsah. Karena saya tahu nama pengapesan beliau itu Mbah Hafsah itu buyut saya, itu seniornya beliau. Masa ojongke putuku terus dirangkul. Jadi kalau nanti bantah perkara ini. Ya itu tadi, sebenarnya ilmu itu kan bisa dihitung.
Karena Allah bikin ini semua teratur li ta'lamu adadasinina wal hisab. Bisa dihitung. Lho soal kita salah itu kitanya yang salah, bukan srengenge sing rubah. Aja kok bareng hisabe salah terus apa srengenge wis rubah? Kok hitungan itu wah, kok malah nyalahno napa? Srengenge. Bareng dihitung keliru tuh. Apa srengenge sing rubah? Iki wae konjungsi kok ora konjungsi. Jebule blebor napa? Nah, makanya dibutuhkan ijma atau konsensus. Seperti kemarin satu Syawal kemarin. Nah sekarang ini beda lagi. Satu Zulhijjah. Itu dulu di Mekah rame ya, peristiwanya Batu Rehan itu rame sekali. Penggemar beliau itu wukufnya tidak sama dengan orang-orang, karena menurut beliau yang kata orang banyak tanggal 9, menurut beliau masih tanggal 8, terpaut apa? Sehari. Sehingga ketika wukuf di Arafah, umat beliau itu tidak wukuf. Setelah wukuf selesai, ada sekelompok wukuf diusiri oleh polisi, ruh iki entek Arafah itu. Jadi cara kalender tertentu Arafah ijek, cara kalender tertentu wis keliwat. Ya kayak ini kan Arafahnya kan berarti kenanya apa kita Rebo kan? Ya. Ada yang bilang Selasa. Bayangkan kena kaji ora mriyang 400 juta, 40 juta cai. Cara kula kaji saiki ya wukuf ping pindho. Nak takoki pangeran, kenapa wukuf 2 kali? Cari aman Gusti. 40 yuto ya. Nah Idul Fitri kan paling poso sedina iki. 30 yuto ya kaji ya. Lho kula gekane kaji suwangu kathah, termasuk bayangno niku. Sampai kula tanya ulama Mekah. Pemerintah kan mutusno pas kula haji gekane wukuf dinten napa? Kemis nek mboten salah nggih Kemis menawi. Nggih Kemis kula cek eling, wukuf niku Kemis. Wong kala tawaf ifadah Jumat. Tak takokno. Pemerintah wukuf Kemis. Tak takokno ulama sing alim-alim. Kaifa indakum halil an Naam, misalnya Arafah. Misalnya sekarang yang wukuf, kok versinya beda? Itu cara Imam Nawawi semuanya sah. Alasannya memang tebak-tebakan wis sunnahe pangeran. Pangeran kan seneng, godho manusa iku seneng jare Imam Nawawi. Lah kok mboten sebut ini sampean tak warai carane ngaji fikih sing alim ya. Kanjeng Nabi wis dari awal ngendikan la tasumu yaumas syak, kowe aja gemang poso dina sak. Lho Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran wae darani ana dina sak. Dina sak ku tanggal 30. Nak Sakban wis tanggal 29 nggih, eling-eling nggih. Nak Sakban wis tanggal 29 kan kemungkinannya itu 29 habis. Berarti 30 enggak ada tanggal 1 Ramadan. Paham ya? Berarti Sakban hanya 29 hari. Atau kemungkinannya Sakban 30 hari berarti besok masih Sakban. Terus kata Nabi, kamu jangan puasa hari Sak. Lah ya artinya Sak manane mamang. Artinya Rasulullah darani nak ngono iku dina mamang, ya pantese wong pancen mamang. Wong pancen tanggal nek wis 29 kemungkinan sesuk tanggal 1 ya mungkin, sesuk 30. Nabi nyebut ngono iku yaumus. Dadi artinya Allah wis gawe Sak ku ben seru wong ben ditebak-tebakan. Mulane dari Imam Nawawi, lah ada orang mbok sahno terus wajib qodho. Padahal la yu'manul khata' fi ma yastaqbil. Lu tahun ngarep kan yo kemungkinan nodo perbedaan lagi kan. Ke qodho neh. Jarimu. Saiki beda. Wah qodho tahun ngarep ngenteni Arafah sing kaulan wahidan sing gak ono khilaf. Jebule pas qodho ono khilaf meneh. Jajal jok sampean do dewasa ini sudah tua-tua ngeten iki. Jok krungu Naksabandiyah tahu bodoh gak? Tahu podo gak BNO mbek negara? Gak tahu kan? Nyelip rong dino senengane iku. Ambek An-Nadzir. An-Nadzir yo nyelip biasanya. Mereka fastabiqul khairat dalile. Kalau bisa lebih cepat kenapa terlambat? Nyelip terus nak nyelip gak tanggung-tanggung. 2 hari. Piye ge jajal? Tapi kalau roh hisabe mereka itu abugi, macam-macam hisab mereka. Ya kalau lagi sinau, lagi seneng mawon, itu ilmu, itu kaulane pangeran. Kepengen cepet-cepetan poso, ya wis ora apa-apa. Wis ben, sono sing kepengen cepet-cepetan bodoh ya. Ben. Kene iki sanut konsensus. Makanya saya seneng ada kemenang. Artinya ada konsensus lah. Ya ada debat macam lah seru, wis konsensus. Nah berhubung yang orang banyak itu yang dikemenak, kita ikut kemenak karena orang banyak. Bukan karena kita takut orang banyak itu lebih aman karena pikirannya orang
banyak, mungkin yang satu salah, satu benar, satu salah, satu benar. Makanya jamaah itu kalau orang 40 pasti diterima Allah karena ndak layak minhum min waliyin, pasti di antara mereka ada yang wali. Mosok 40 wong keliru kabeh. Mesti ana sing bener. Lah sing bener iki sing dipirsani Allah, nyafaati sing ora bener. Tapi nek kowe salat dhewean sekali salah kan salah. Tapi misalnya kowe salah wong 40 diimami Syekh Abdul Qadir Jilani, salah kabeh. Malaikat sungkan imame. Waduh, tapi ketuane iku sungkan. Utawa makmume ana sing wali. Ape ra disano jamaah lho. Mau sing muni makmuman iku wali. Usolli fardhul maghribi, makmuman. Misale imame keliru lah. Tapi sing menyatakan dadi makmum iku wali. Akhirnya ape ra disano mbek malaikate kan sungkan. Wah, ngregani makmume kan. Makanya itu disunatkan jamaah termasuk itu biar yang ndak sah disafaati yang sah. Karena konsensus lagi-lagi karena apa? Makanya alaikum bil jamaah wa man sadda finnar. Kamu tuh harus ikut orang banyak. Sekali kamu berpikir sendiri, merasa benar sendiri, kamu masuk apa? Neraka. Makanya kulo seneng sekarang kalender itu dijual. Kulo seneng. Dengan dijual maka konsensus. Orang akan baca. Kalau yang salah langsung dikoreksi. Tapi kalau nggak dijual, orang kan merasa benar apa? Sendiri. Makanya seneng saya ini Kemenak sekarang kan nantang semua pakar hisab, pakar astronomi supaya mengajukan proposal metodologinya bisa diuji enggak secara ilmiah, misalnya An-Nadzir atau Naksabandiyah Sumatera, tapi kalau Naksabandiyah sini ya biasa. Supaya bisa diuji ilmunya, metodenya itu apa yang dipakai. Kalau kita kan jelas misalnya pakai kabisa basito, kalau bisa dibagi sekian kan ada aturannya itu. Aku ora ro aturane, ora ro hisab, ngerti-ngerti gayane kok wong alim. Dualil sumu li ru'yati wa aftilu ru'yati fa in hum ma'alikum fa akmilu iddata saban salasina yauman. Lha ikmal salasina yauman nak awale sitok akad sitok Senin ikmale cepet sing akad. Nggih mboten? Paham nggih? Wong awale saban wis beda diikmale yo. Makanya hadis itu dijelaskan hadis lain fakdurullah nak sing awale akad ya ikmale sangka akad. Nak sing sangka Senin ikmale Senin. Paham gitu? Terus pulau suwun niki senajan tumbuh sampean cocok ra cocok tak terangno terus iki bakasane Quran tabarakalladzi ja'ala fis samai burujan. Buruj iku jumlahe 12. Iki ngene-ngene terus wa ja'ala fiha sirajau wa qamaram munira. Terus kula suwun sanget nggih pokoke nek ilmu iso ora iso nek dibahas Quran nggih seneng. Kula riyen nyuwun sewu kula riyen nggih janggal. Waluton nggih jangkal. Mosok ana wong seneng sak jenis. Wong ana wong wedok yo menarik kok ana wong seneng jadi. Kula riyen nggih jangkal. Tapi kula pikiran kula iki iman, angger Quran bakas mesti masalah serius. Ternyata betul. Sekarang banyak di Amerika, di Belanda orang nuntut kawin apa sejenis. Jadi pikiran saya sederhana. Mungkin fenomena yang dibahas Quran bagi Anda itu absurd aneh. Mosok wong kok seneng napa? Sak jenis. Atatu narrijal syahwatam min dunin nisa. Bagaimana mungkin gue syahwat mbek padha lanange? Dulu saya percaya saja. Sekarang sedekahul azim ternyata itu fenomena betul, tidak hanya Nabi Nuh. Sekarang malah lebih fatal. Sudah kawin sak jenis nuntut dilegalkan negara. Wong salah-salah dhewe negara kon ngakoni ya sarap to. Nek salah dhewe ae ora usah nuntut. Lah negarane yo edan pisan. Nglegal lo negara itu milik orang banyak kok diresmekno nglegal lo barang sing salah kan lucu. Harusnya kan abstain to gak melok-melok kan kok malah. Jadi lucu kan sing dibuju wedok-wedok sing normal-normal nglegalno sing gak normal. Ya mergo Quran bakas meskipun sampean ra cocok ngger Quran bakas itu pasti jadi fenomena. Begitu juga hisab, Quran itu bakas hisab. Sekarang sak dunya lagi geger hisab, perkarane Arafah sing kaji. Nah sing ra kaji kok sampean kan aman. Sing ngrasa apane wong ora kaji. Jadi kalau riyen kaji ku takok, tapi sama nambah nanut kula resiko. Kula takok tenan. Kalender Mekah Arafah Kemis. Takok wong alim-alim Mekah. Indakum hadi yaum Arafah? Naam. Takok mestine. Jebule kabeh wong alim konsensus Arafah ya wis. Arafah kaulan wahidan sewenang. Lala kula wen wasaji kala nang. Padahal kula wis niat balelo, enak nganti khilaf 50-50. Pi Arafah ping bidung. Sampai wis ya sangu dhuwit kula, gak apa-apa. Arafah pinten takoki pangeran cari aman Gusti. Wis cara kaidah fikih al khuruj minal khilaf mustahab. Keluar dari khilaf itu kesunatan. Jadi kalau bisa melakukan dua imam, lakukan semua. Nak menawa bener sing
sing siji. Dadi al khurus minal khilaf napa? Mustahab. Paham ya, dadi kula suwun wis biasa mawon nggih. Misale supaya anut sing wong akeh lah, misale saiki Arafat ora Arab Saudi ku ya wis anut. Wong sampean ra kaji wae kok repot. Wa huwa ta'ala iku alladzi dza'ala kang gawe sapa ladi alaila ing bengi wan nahara lan rino digawe khilfatan ing gonta-ganti, mesti sebagai pengganti. Dadi angger digawe rino ya gantine bengi, digawe bengi ya gantine rino. Yakhlufu tegese ganti apa kulun saben-saben suci minhuma sange lelan nahar ala khara sing liya. Maksudnya genti ora kok bulan langite digenti mboten timan kedhe wong aroda kang ngarepno sapa man ayat zakara ento eling sapa man bitasdid lan tasdid wa takhfil lan takhfil ayat qura ayat zakara kama taqaddam. Kaya barang saya dhisik. Genteni mak ing perkara fatang ngepot apa mahu ing man fi ahadi mak ing dalem salah sine bengi lan rino min khairin sing kaapian. Misale rino apa sedekah gak sida ya genti sedekah bengi, nek bengi kepen sedekah sida ya genti rino. Fayaf'aluhu mongko nglakoni sapa wong hu ing sedekah utawa hu ing amal apik fil akhir ing dalem sing liya. Kulo ini nate nglakoni niki bolak-balik niru Sayyidina Ali. Pokoke sampean tak ijazahi kudu tahu, sak urip-urip kudu tahu. Nek takoki pangeran pokoke wis tahu nggih, pokoke wis napa? Tahu. Sayyidina Ali nek ada dhuwit ku 4. Dadi misale di dhuwit 100.000 dibagi 20.000. Paham kan ya dibagi pinten? 20.000. Nah 1 juta dibagi 4. Mun kula pun nate nglampahi. Di dhuwit 200.000 sing 50.000 tak kekno wong jahron. Wis berarti sitok nglakoni sedekah alaniah. Terus sing 50.000 tak kekno sirron. Berarti wis 100 alaniatan mbek sirron. Sing sitok lailan, sing sitok nahar. Kok Sayyidina Ali nu wancen wong riyen nu merhatekno Quran sampai ngoten. Alladzina yunfikuna amwalahum bil-laili wan nahar sirra wa alaniyah. Jadi Sayyidina Ali anggere ape sedekah ku ngitung. Aku ge bengi wis sedekah. Wis berarti lailan wis. Yunfikuna amwalahum bil-laili tapi rono durung wan nahari. Engko sirron. Bariku alaniya. Jadi Sayyidina Ali ku duwe adat nek dhuwit ku 4. Jadi mergo Quran nerangno nggih ngoten, intubtus shadaqati fa ni'ma hike sedekah mbok ketokno ya apik. Wa intukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Lan kadang sedekah ya kadang-kadang ketokno wong. Wis kowe wedi riya Allah, piye-piye ku dawuhe pangeran. Kowe wedi riya berarti kowe wedi setan. Paham nggih? Kowe wedi riya Allah sekali-kali sedekah ketokno. Mergo piye wae dawuhe pangeran tubtus shadaqati ketokno. Paham nggih lah, dadi rino ya tahu, bengi ya tahu, sirron nggih tahu, jahron nggih tahu. Dadi kula mun nate nglampahi, pokoke pisan-pisan nate dilampahi. Misale di dhuwit 200.000 dibagi 50.000 sirron, 50.000 jahron, 50.000 lailan, 50.000 nahron. Paham nggih? Misale sing ra di dhuwit akeh ya misale 10.000. Nak 1.000 aja bagi papa cah 250 jadi. Sing dikai tersinggung maksudnya wah kok bantune kei cah paut tapi ya gitu. Lah anak saya dibagi papa tak 250 rupiah. Simbol kan wong tua kok cah paut kan tersinggung kan orang niat. Paham ya, jadi ini cerita mawon. Jadi wong di sewu nak rino rasido ngamal digenti bengi, nak bengi rasido ngamal digenti rino. Manane dadi genti ku piye? Tegese maaf, tegese genteni perkara fata kang pot apa ma atau kang kliwat apa ma ing ma fi ahadima indal jene laili lan nahar. Min khairin saking apik nak ora dilakoni fayaf alahu mongko nglakoni sapa wong hu ing khair fil akhir ing dalem sing liya. Dadi wong dhisik anggere nglakoni apik gagal ning rino dilakoni bengi. Ora kok wah sudah kelewat, momentumnya sudah kelewat, momentum dia semua ono ngamal apik kok ono momentum. Oh saiki wong aneh-aneh bahasane. Momentumnya sudah apa? Kelewat ngamal apik kok butuh apa? Banggune malaikat wis gak nyatet tapi ono kelewat bareng. Ngamal apik aneh ono malaikat kok ketinggalan apa? Momentum. Jadi nak ke apa sudah kau rino ora ketemu wonge eling-eling kok bengi. Ojo kok terus wes kelewat berarti ra rezeki deh terus rasido kriminal iku niat apik kok dibatalno. Niat apik ono apa? Fi khairin eling-eling liman arada ayat dzakara bitasdid wa takhfif kama taqaddama. Ma ing perkara fata kang pot apa mahu ing wong ya hadima dalam sasine laili lan nahar min khairin sing apik fa yaf'alahu mongko nglakoni sapa wa khair fil akhir dalam sing liya. Au arada utawa ngarepno sapa wong syukuran ing syukur syukron tegese syukur. Dadi misale rino wae angel syukur mergo wae kemrungsung kok bengi baratus syukur. Rino mbek bojo kudu ngamuk kok angger baratus wis ora ngamuk. Nyatane wong sing kereng ya anake akeh. Ya semacam-macam. Dadi syukur di bojo pedak bengi nak rino tukarane.
Mulane Kanjeng Nabi anggere ana sahabat tukaran mbek bojone lapor, engko aku melok-melok kok kowe bengi kelon nah repot jare Nabi. Nggih bahasane Nabi nggih kelon. Kula cek mudhojaah jajal takokno wong ahli bahasa, mana napa? Ya kelon dadi. Mau aku mau melok-melok la alaka antudojiah engko nang bar fukaran kelon meneh. Aku wis kadung melok-melok. Nabi ya lucu jawaban. Sesuai jawabe wong lanang ya lucu nggih ya Rasulullah perkarane ya nyatane ya ngono tenan. Tukaran kan wae blojo to kene. Ono jam tukaran yo ono, engko jam dame yo. Ono lha yo nak rino tukaran yo kok bengi dame. Tapi aja diwalik, bengi tukaran sesuk wae. Wah, ora ana sing elek ora usah dijadwal. Nang bengi rong tukaran berarti sesuk yo ora maksudnya nek elek ora usah napa. Kok elek pisan dijadwal. Dadi donya digawe rino wengi nak rino napa ora iso ngamal bengi ngamal terus wali. Awaro dadi ngarepno sapa man syukuron ing syukur syukuron tegese syukur lini mati robbi maring nikmate Allah taala ali ing atase wong fima ing dalem al-laili wan nar.